Rokbai sing phai malai peja leka kha khamani koklayo ora chini chairman tongo ano bisini no chairman gorong bana kaita sin PWF ni president ani party ni block committee ni president tayo ono no ojamara botino tongo engka kakai chung tamo na chini kha khamani sing ora phaija bin bujoni bagai kisa subai kalang kha angomono kaithoni thani omono ang samjao Borna Devi jekhebuna tongthun bo sangsaro mosangai tongthun kahampai tongthun kaithor bono tui duli tongthun bini busa abo mo siksare khasiao bo jaka kalangkha bufa tongo busi tongo sung tongo jotoni subai no bini bumani amang bufani amang chini jotni amang ngui pacharai thinango o sungsane kaisa reng kerenggai satinggui o suna sarong parawa ungkhun Kumasin mayo, tini no kakhamani salo, kuno mungsa tai sana nikeri, singgo kakhamja panukung poribar baksa no singgo kakhamja, tini ni ungko payi maman bagai, leka amijeno gorbut kayo, tan ni hinggakai, bongno kami lamaro ba hampaya, komani bagai ya piribo sing dati norom na, angka kalayo, dudi joraman kai, paine roi bandino, tini bujo. Angapur jadi jara mangkaiba, angapur naison tangkanan asa khalai hambai. Belaikai kakhamani kok, kini sing sunadon kami wo phaja, ani patini ojamarono tubu. Sunadon kami ni chini tako Olendroni bihi, Borna Devi Jomatia, salkisa sekang bukhani bemar manjagi thika, ang phataro tongmani bagai bini kastoni jarawa, ora manja phai maliya. Bini bosak koroksa iko mono bokalangai Borna Devi pijaka buka bai tongjau bini busu bini tikitsani bagai bini poribar je mansak ingko khaika lasto bibono jaga ingko Manipuro Silsoro plus nini jibiwo lasto aileso bini operation khaimani yagolo ses ta khai nai bo sing Borna Devi Jomatia no mathangi maragi